Ya, saya ada di tebing Kali Boyong dan terpantau ini ada guguran ya. Dari sisi atas dan di barat masih dari kubah lava Baradaya. Ini yang dari sisi atas. Guguran masih saja terpantau dari sisi barat daya ini dan tampaknya ini lumayan ini ya, lumayan gede nih. Ya, inilah guguran lava yang kita abadikan dari kawasan tebing Kaliboyong. Ya, ini sudah meluncur hingga di belakang Bukit Turko materialnya. Ya, hingga saat ini status Merapi masih dipertahankan di level 3 atau siaga ya. Karena aktivitasnya juga masih tinggi, ditandai dengan guguran-guguran seperti ini. Ya, ini terdengar juga dari lokasi ini suara gemuruh. Inilah guguran yang kita abadikan dari Selasa pagi 19 April 2022 ya. Kita ngambil posisi dari sebelah timur Bukit Turgo, masih di kawasan Kaliurang, wisata Kaliurang, Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Ya, terpantau ada lagi guguran ya, masih dari arah yang sama. Dan ada guguran juga dari sisi timur di bawah Das Lele itu ya. Nah, ini menuju ke arah hulu Kali Boyong. Ya, ini guguran terpantau dari sisi timur di Kubah Lava Baradaya. Nah, ini sudah terlihat ya. Nah, puncak Merapi sudah mulai terlihat ini, walaupun masih ya terlihat lumayan jelas, walaupun awan sudah mulai bergerak ya. Sudah mulai bergerak menyelimuti Merapi. Nah, ini yang di bawah sudah diselimuti oleh awan ya. Ya, sekali lagi pantauan ini kami lakukan hari Selasa pagi ya, tanggal 19 April 2022, masih dari kawasan tebing Kali Boyong di timur Bukit Turgo, di kawasan wisata Kaliurang, Kabupaten Sleman, Yogyakarta. Dan hingga saat ini status Merapi masih level 3 atau siaga. Aktivitas juga masih tinggi, ditandai dengan guguran-guguran seperti ini ya. Guguran lava masih dominan dari Baradaya, Kubah Lava Baradaya. Nah, ini sudah mulai, awan sudah mulai bergerak ya, bergerak ke atas menyelimuti kawasan puncak. Nah, ini arah angin dari barat ke timur. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar saudaraku dimanapun Anda berada? Mudah-mudahan kabar baik menyertai Anda semuanya. Ya, tepat saya di tebing Kali Boyong ya, di timur Bukit Turgo, dan Merapinya juga terlihat ya. Tuh ya, terlihat dari lokasi ini, terpantau juga masih ada guguran-guguran lava ya. Dan saat ini juga terjadi guguran lagi ya. Mudah-mudahan
kondisinya tetap aman dan aman selalu. Amin ya robbal alamin. Matur nuwun semuanya. Pantau ada guguran lagi di sisi timur ya, di Kupa Lava Baradaya. Ini sudah mulai diselimuti awan semuanya ya. Sungai Boyong. Kembali terpantau ada luncuran guguran lagi.
Ya, terima kasih Anda telah menyaksikan pantauan aktivitas erupsi Merapi Selasa pagi 19 April 2022. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya di utara Pasar Pakem ini ya, masih di Jalan Kaliurang. Ya, terlihat ada ini ya, kuburan lava dari Kepala lava Baradaya baru saja.